hari-hari ini dan seterusnya. Wow. Keren. Ini suasana malam Natal. Sekarang jam 1 waktu Indonesia Timur. Suasana Natal di Kota Ambon. Ini sekarang katong ada di daerah Rijali, belakang Soya. Daerah Kadewatan di depan SMP 6. Ini seng talalu rame sih. Biasanya yang rame itu di daerah apa, Maranatha sampe Polda, itu biasa rame, Jalan Pattimura, iya, Jalan Pattimura itu biasa rame. Nah, ini katong Jalan Pattimura. Seng talalu rame suasana Natal di Ambon karena memang masih, ya, di sini lumayan rame. Itu sampe ada petugas dari PMI, ya. Mungkin dong antisipasi, apa, ada balap-balap liar. Ini di sepanjang Jalan Pattimura ini dong biasanya jam begini nih ada, ya biasa anak-anak muda ngebut-ngebut, balap-balap, jadi. Ini Jalan Pattimura selalu rame tiap Natal. Nah, ini dari belakang nih ada nih. Dari belakang nih. Nah, jalan sana. Bocil-bocil. Nah, ini katong ke arah Batu Meja, ini cukup rame. Anak-anak muda, apa, dudu di pinggir-pinggir jalan, nongkrong, liat situasi. Ini cukup rame. Oke, ini katong maso daerah Urimessing, basudara. Seng talalu rame sih. Karena memang, ya, ini jua su agak lat, su jam 1 lewat. Jadi memang mulai istirahat. Sisa-sisa petasan. Terus ada, apa, bapak-bapak polisi dan tentara juga yang melakukan patroli. Jadi memang steril. Passo. Dong pung rute cuma Galala Passo, Galala Passo, seng bisa labe. Mo ka kota seng bisa, mo ka sana jua seng bisa.